Уыхъвлапын бзита, хӏреспублика, швыхъвлапын бзита йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Ари ахъвлапын анйара апны йджьащахъву ахабарква нашвыдгӏагалуаштӏ, йгӏацӏасуа, йджьгару ашӏаква шврабахӏырдыруаштӏ, агвы амакъымкви ашва пшдзакви шврызхӏырдзыргӏвуаштӏ. Апхъапхъадзагьи спорт хабар бзикӏ нашвыдгӏагалра стахъыпӏ. Дукӏ мцӏуата адуней чемпионат апны, самбола йакӏвшаз адуней чемпионат апны хӏхаквлагӏв Гӏвыкӏьа Рамет кьыл 79 згӏазчакьу аспортсменква рквтала хьапщ медаль гӏатигатӏ, дчемпионхатӏ. Гӏвыкӏьа Раметгьи ауи йбжьагӏвы Кӏьыщмахва Мусагьи агвы йгӏатыцӏуата хӏрайхӏвахӏвитӏ, ари ашва пшдзагьи ауат рыхьызла йбыжькӏитӏ. Акъырльыква Къарачӏвыла схъахьын ацӏырра, йаманугьи гӏасгвнымгӏва сгыланхитӏ сара. Йаманугьи гӏасгвнымгӏва сгыланхитӏ сара. Ари адуней ахьыла сайгвыргӏвун щарда, ужвы стапшитӏ йджьасщауа адзын алакӏта. Ужвы стапшитӏ йджьасщауа адзын алакӏта. Уабо, сгвыгъара, сгвыгъара, уабо, заджв ласы ахъынхӏвра пшдзата ухъамца уара. Схъацӏы архъацӏара акӏвыздитӏ сара. Ари адгьыл уыквызма йара? Ари адгьыл уыквызма йара? Адзын айачӏва лашара схъахьын ацӏнапра, йаманугьи гӏасгвнымгӏва сгыланхитӏ сара. Йаманугьи гӏасгвнымгӏва сгыланхитӏ сара. Тыхъва змау ашабзибара сайгвыргӏвун щарда, ужвы стапшитӏ йджьасщауа схьа алакӏта. Ужвы стапшитӏ йджьасщауа схьа алакӏта. Уабо, сгвыгъара, сгвыгъара, уабо, заджв ласы ахъынхӏвра пшдзата ухъамца уара. Схъацӏы архъацӏара акӏвыздитӏ сара. Ари адгьыл уыквызма йара? Ари адгьыл уыквызма йара? Щтахьла йтхъата алащцара схъахьын ашара, йаманугьи гӏасгвнымгӏва сгыланхитӏ сара. Йаманугьи гӏасгвнымгӏва сгыланхитӏ сара. Йшвызгӏатауа амшахъара съалахъумызгьи, саби хвыцчва йджьасщауа сайгвыргӏвитӏ ауи. Саби хвыцчва йджьасщауа сайгвыргӏвитӏ ауи. Уыхъвлапын бзита, хӏреспублика программа швапшитӏ. Ноябрь 17 адунейла астудентква рымш дыртлапӏитӏ. Ауаса йанаъазара уахьчӏва хӏара хӏстудия апынгьи йгӏахӏрайгватӏ астудент бзазара зылазхӏварныс йаххьадзахьу Уарчыкъва Лилия йгьи Къвапсыргьан Марина. Швыхъвлапын бзита, Лилия, Марина. Уахьчӏва араса йгӏауахвырквын шва апхьартагьи швгӏалгатӏ. Мызквакӏгьи цӏитӏта астудент бзазара ауи йамгӏаныз йыжвбатӏ швылаквала, напӏылагьи йшвкӏытӏ йшырхӏвауа апшта, йшвылашвхӏвахьатӏ. Щта швгьамегӏвачӏхума, швыззпшуаз ауи йгӏашвырцӏабыргхума, ауи азаман швыззгвыгъуз ауи йшвзыбахума апшдзара, абзира? Сара аколледж Максу сапхьитӏ. Рахӏа йацӏыхта йсхӏварыквын, Международный открытый колледж современного управления имени Магомета Маджитовича Абрекова. Направление съапхьауа ПИАСО. Рахӏа йацӏыхта йсхӏварыквын, право и организация социального обеспечения. Агӏвычӏвгӏвысква сырцхърагӏарныс стахъыпӏ. Ауи цхърагӏаран бхӏвауа уагӏан ауи йгӏацӏанакӏуайа, йзымдырквуа сыхъазла апшыгӏвчва рыхъала ауи рцӏа тӏакӏв йауацӏыхта хӏахьархӏвазыстӏ. Цхърагӏара ауи шпаларцхърагӏуш ауагӏа? Рдокументква рзысчпуштӏ, азцӏгӏара кӏара рымазтын са йгӏасазцӏгӏуштӏ. Рахӏа официальная часть, азакон йадзхъагылу, ауыла сырцхърагӏуштӏ са. Йгьи щта абар мызквакӏ швапхьахьатӏ, ауи азаман ауацӏала рыцӏа арыпхьара пкъыгӏваква бибгвапхауайа, сидрума, рыцӏа дыррата йбаухьа ауи азаман ауацӏала, астудент бзазара ззырхӏвауа йшпабалабхӏвахьу ауи азаман? Астудент бзазара швабыжта йсгвапхитӏ, апхьарта шсыцхыз сгьайгӏвачвуам. Швабыжта йсгвапхитӏ аколледжгьи. Апараква зымгӏва хӏангӏвначӏву сапхьанысгьи йызгӏауа зымгӏвагьи швабыжта йсгвапхитӏ. Сапхьанысгьи йсгвапхитӏ. Йгьи йауазтын красный дипломла салгуштӏ. Йбзидздзапӏ ауи, йа Аллахӏ йгӏабыдарыхӏв. Йара апараква анхӏхӏваран, ауи йгьцӏакӏырам, ауи бзазарапӏ, йаъапӏ ачкӏвынчваква раузтынгьи гӏвсысаквагьи тӏакӏвгьи тшацӏназыргауа, парагьи намшылквауа, ауи апш шванйахьама, ауыгьи шва швшпазаъу? Хӏгруппа апны са сстаростапӏ. Йхътрыпаныс, йбыжьдрышвтаныс йгьстахъым. Ауи бахъпшылитӏ мчыта, гьакӏвыма? Ауи зымгӏва съадзахъпшылуа сырзыгӏвитӏ, сырзаситӏ, апараква швгӏашыл схӏвитӏ, йгӏамшылуазтын хӏкуратор йласхӏвитӏ. Зынзамыза саргьи тӏакӏв йкъасчӏвахлитӏ йангӏамшылуа. Ауи швхӏаусыгӏв амазапӏ, ауаса анбчпауазара. Ауи апш аныъакву йа зджьара йцата, йа мероприятиякӏ йцата, закӏ гӏаншата, акӏвпӏ ауаса йансчпауа. Ауи акӏвмызтын апхьара угӏацӏалма? Уапхьа. Закӏгьи хъумрыпауата, дыррата йгӏауыртуа, зымгӏва йуылаукӏра атахъыпӏ, тшубжьара атахъыпӏ, ауи гьакӏвыма йшаъу? Щта. Бара щта, баргьи? Саргьи Максу сауапӏ щта. Йапхъахауа курс сапхьитӏ, ари слыцта сапхьитӏ, группакӏ хӏацыпӏ. Аколледж йызгвапхитӏ, апхьара съацӏыз сгьайгӏваджьуам. Хӏгруппагьи бзита хӏаргвынгӏвитӏ, апхьарагьи йызгвапхитӏ, бзипӏ. Астудентква, йхӏаракӏу акурсква йапхьаквауа, ауат шванырпшуагӏан, сидрума, шваргьи швгвы йтайа, аколледж швангӏалгара рахӏагьи кӏара йхӏаракӏу ачӏва гӏацӏыжвганыс швыцӏалхуашма, швапхьахушма? Университет сацӏалныс стахъыпӏ, рахӏа высшее образование йацӏызганыс стахъыпӏ. Лилия, Марина, сара йшыздыруа апшта, швара Алашара адкӏыларагьи абзихагӏвчва, аджьгарыгӏвчва, волонтерква схӏварыквын датшата, ауат шврыуапӏ, ауаъагьи йапшым анхара щарда рыцаквшвыршитӏ, ауи швынхарагьи тӏакӏв хӏахьышвырхӏвазыстӏ. Щта, Алашарагьи хӏалапӏ. Алашара йа собрание, йа просто хӏайчважваныс хӏазыркӏкӏитӏта, мероприятие кӏара аъазтын, зымгӏва хӏаквчважвитӏ, йшхӏчпуш хӏаквчважвитӏ, хӏанцуш, йхӏхъазлуш, йа собрание аъамызтынгьи, заджвы арса закӏы йчпаныс йтахъызтын, зымгӏва хӏазцӏитӏта хӏицхърагӏитӏ. Алашара йара мероприятие щарда ачпитӏ. Абар 16-го посвящение аъазлуштӏ. Астудентква зымгӏва первый курс, абазаква, посвящение рзырчпуштӏ. Ауи ахъазла гвапата сгвыргъьитӏ, посвящение рымамкӏва йшгӏанымхуш. Йара «Алашара» ахабар ба йапхъахауата йшпабгӏа, ауат йакӏвдыршауа абаза уагӏахъа йхӏзынарху ауыс бзиква, ауыс пшдзаква, араса тӏакӏв срылалында, срылахъвханда хӏва ауаса йара бгвыгъузма, бхъвыцузма, йбтахъызма? Аспорт соревнования саъата, волейбол хӏхъвмаруата йызгӏатӏ, йызбатӏ. Аволонтерква рыла йыгӏвуата зымгӏва йшырцхърагӏуаш анызбаз йгӏаздыртӏ ауат абазапӏ хӏва. Ауи ангӏаздырыз саргьи стахъхатӏ. Апхьарта сгӏалган саргьи сан срылалтӏ. Ужвы саргьи аволонтерква срыста сырцхърагӏитӏ зымгӏва. Рыцӏа йбгвапхауа йбчпаныс «Алашара» адкӏылара брылата? Спорт мероприятиякӏ араъазтын, йа ссудьята, йа просто сырцхърагӏауата. Вот акӏвпӏ бзи збауа йсчпаныс сволонтерта. Бара щта, Марина? Ну, саргьи волонтерква цӏыпх абаза хъвмарраква расхъан санаъаз асхъан йызгӏатӏ ауи апш организация шаъаз. Саргьи ауат срыланыс стахъхатӏ, ауагӏа сырцхърагӏаныс бзи збитӏ. Йбзидздзапӏ. Йара апхын йакӏвхӏыршаз хӏабаза спорт фестиваль хъвмарра ду, ауи пшдзата, дута йауацӏыхта йакӏвхӏыршатӏ. Ауи швалазма, аволонтерква рынхаща жвбузма, момкӏва шваргьи волонтерта шваъазма ауаъа? Волонтерта саъан, щта саргьи срылан абаза хъвмаррагьи, День абазинского флагагьи, хъагьи волонтерта срылан. Швабыжта бзита йакӏвхӏыршатӏ, йгӏагвапхатӏ. Йгьхӏгӏапсатӏ мечкӏ, ауаса зымгӏва гвапхатӏ. Ауаъа рахӏа ауагӏа щта волонтерызтын ауи абгъьычкӏвынгьи быхьыз, бтдзахьыз йбмагӏну йаныта йбымапӏ. Ауагӏа рыцӏа тшызлагӏабзынадырхузи, йыззцӏгӏу зачӏвызи? Швапхьата йхӏахӏвырквын аволонтерква дзы йрыртуан. Кӏьыдата йгыланта дзы йабаъану хӏва йгӏахӏазцӏгӏун. Йара йшвгвапхама щта хӏхъвмарраква ракӏвшаща, радгалща, лахӏварата йгӏашвыланацӏайа? Швабыжта йсгвапхатӏ са йара ахъвмарраква, са срылан. Абаза хъвмарра са срыланта, волейболгьи схъвмаруан, Йынджьыгь первое место. Йынджьыгь ахьызла бгӏахъвмартӏ, ауи акӏвма ба? Щта. Йынджьыгь ргвы бырлан. Щта. Йапхъахауа место гӏатагӏган, швабыжта йхӏгвапхатӏ, аволонтерква сгьрыламызтӏ ауаъа. Ауаса волонтерквагьи швабыжта бзита зымгӏва йырчпатӏ, зымгӏва йырцхърагӏун. Дзыкӏ ара йхӏтахъызарквын йрасхӏвуанта дзы йсызгӏаргуан. Швабыжта зымгӏва сгвапхатӏ. Ба йгӏайра базабакӏ хӏа дзы зылна йгӏахӏырдзуштӏ хӏва, ауаса дзгьи хъвагьи йшвызгӏардыргӏвуан зылна. Агвып айгӏайра гӏатыжвгара ахъала, ауи гьакӏвымма? Команда щардагьи аъан, бзита хӏабакӏытӏ. Аволейбол асра анхӏхӏвауазара йара Апсныла йауу ргвыпчкӏвын ауат швабыжта бзитагьи йгӏахъвмарлитӏ ансисквшагьи. Сынчӏва йшпацыз йара шванкъвакъвра? Бзидздзара йхъвмартӏ аутгьи. Волейбол апны йапхъахауа место гӏатыргатӏ аут. Хӏа йара абаза хъвмарра апны первое место гӏатыхӏгатӏ зымгӏвала. Швабыжта бзита йхъвмаритӏ, саргьи ауат рапшта тшыбжьаныс бтахъыпӏ. Тшызбжьаныс стахъыпӏ, щта. Уахьчӏва щта абар темата хӏайчважвара йамугьи ноябрь 17 ауи астудентква йшвымшпӏ, йрымшпӏ. Шва йшвапшкву, шва швыквлагӏвчва швызларайхӏвахӏврйа, йырзышвтахъйа? Йрасхӏварныс йстахъу, аколледж швыцӏалызтын бзита швапхьара атахъыпӏ. Зымгӏва шврайгвынгӏвуата, бзита шврачважвауата, апхьаралагьи азцӏгӏара швымамкӏва, зымгӏва бзидздзата йыжвдыруата аколледж швалганыс. Йбзипӏ. Марина, йара ауи швапхьауа апны йгьабазагӏвацамзапӏ щта, ауаъа уагӏахъа щарда йгӏарылцӏыз ахӏвсса ачкӏвынчва шваларпата, швалакӏыта швапхьитӏта, ауыгьи шпаббауа ауаса уагӏахъа щарда йгӏарылцӏыз чкӏвыныргӏа тгӏачвакӏта шваларпата швапхьауата? Бзипӏ, къарчагьи хӏыцпӏ, абазагьи, къабардейгьи, зымгӏвагьи тгӏачва закӏызшвакӏ хӏалалитӏта хӏацыпӏ. Хӏакъыльквагьи акӏвшвитӏ, апхьарагьи ацыта йацхӏырцитӏ, уыскӏ араъа аншузтынгьи хӏацыпӏ, хӏацыта йхӏчпитӏ зымгӏва. Астудентква рымшла зымгӏвагьи сара йхӏвахӏварныс стахъыпӏ амгӏва йызхъгылыз йыквымцӏырныс, бзита йапхьарныс. Йауаштӏ, Лиля, Марина, швстудент бзазара апны шваргьи адахӏвра пшдзаква швымазларныс швзыстахъпӏ, швволонтер нхарагьи апны апшдзараква швщардазтӏ, абзираква швщардазтӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ уахьчӏва хӏстудия швъагӏайызгьи, шваргьи швыквлагӏвчва зымгӏвагьи, астудент бзазара зылазхӏварныс йахьадзахьу зымгӏвагьи адахӏвраква швымазтӏ. Аллахӏ дышвзыразхатӏ. Бзила. Анбжьагӏвчва, ари хӏыхъвлапын программа ахъа шшгӏахӏыргвыгъаз апшта ужвыгьи хабар пшдзаквакӏ нашвыдгӏагалитӏ. Дукӏ мцӏуата Къарча-Черкесла гӏатгара зму акультура анхагӏвы Чӏахӏра хьзы гӏатылгатӏ Албыргӏан акультура тдзы ахудожество унашвачпагӏв Хӏваджв Альбина. Альбина агвы йгӏатыцӏуата йлайхӏвахӏвитӏ абаза къвабызчква ргвып йалу зымгӏвагьи. Йылзыртахъпӏ згӏвадара багъьа, нцӏра ауыра ари Швхӏагващ Абазат дгӏазсуа амакъым пшдзагьи Альбина лыхьызла йбыжькӏитӏ. Дукӏ мцӏуата лйыра мшы лыртлапӏатӏ хӏреспубликала йбергьыльу акъвабызчы Архагъ Лидагьи. Лцриква рпхарала дкӏвыршата, ауат рдахӏвраквала дгвыргъьауа, згӏвадара лымата ужвыгьи сквш щарда дбзазарныс лзыртахъпӏ Хвду лыквызцӏауа абаза къвабызчква ргвып йалу зымгӏвагьи. Лида лыхьызла йбыжькӏитӏ Хӏваджв Альбина дызсуа йпшдзадзу ари амакъымгьи. Анбжьагӏвчва, ауыла йалхӏыргитӏ ари хӏыхъвлапын программа. Сара бзила швасхӏвитӏ, швмурадква зымгӏвагьи аквшварагӏатӏ, швгвы йту зымгӏвагьи гӏашвыдахӏврагӏатӏ. Бзила, йащтагӏайуа апщашадза.